Раҫҫейри чи лайӑх педагог-психолога тупса палӑртнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш Енрен Александра Горелова хутшӑннӑ. Вӑл чи лайӑх 15 вӗрентекен йышне кӗнӗ. Экономист профессине алла илнӗ хыҫҫӑн Александра Горелова ӗҫлеме те ӗлкӗреймест. Пепке ҫурални пурнӑҫри тӗллевне улӑштарма хистет. Виҫӗ ача амӑшӗ 7 ҫул каялла тепӗр аслӑ пӗлӳ илсе педагог-психолог пулса тӑрать. Паян Шупашкарти сывлӑх енчен хавшакраххисем вӗренекен иккӗмӗш шкулта вӑй хураканскер ачасене хӑйсен пурнӑҫӗн хуҫи пулма пулӑшать. Ӗҫре кашни ачана ӑнланса унпа туслӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултараканскер хӑйӗн ӑсталӑхне яланах анлӑлатма тӑрӑшать. Профессие ӑнӑҫлӑ кӗрсе кайнӑскере республикӑра чи лайӑх педагог-психолог ӑмӑртура ҫӗнтерсен Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлеме шанаҫҫӗ. Унта та палӑрма пултарчӗ ҫамрӑк. Шупашкара лауреат пулса таврӑнчӗ. Александра хӑйӗнпе паллаштармалли тапхӑрта иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Финалта вара тӳресем ӑна Раҫҫейри чи лайӑх 15 педагог-психолог йышне кӗнине пӗлтереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне ачисемпе пӗр чӗлхерен пурӑнма вӗрентекен унти йывӑрлӑхсене паян кулса ҫеҫ аса илет. Конкурс вӑл – тӗрӗслев. Эппин, йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть унта. Самое сложное для меня было. Ача ячӗпе хаклав ҫырасси маншӑн чи йывӑрри пулчӗ. Мӗншӗн тесен мӗнле формӑпа ҫырмаллине Раҫҫейпе те йышӑнман. Ҫавӑнпа та кашни педагог-психолог ятарлӑ форма ҫуккипе характеристикӑна хӑйне майлӑ ҫырать. 57 регионтан хутшӑннӑ психологсен опычӗпе паллашни, мастер-классенче пӗлӳ илни малашне ӗҫре кирлӗ пулма пултарнине палӑртать Александра Горелова. Кашни ачана ӑнланса ӑна канӑҫсӑрлантаракан ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ чухне халӗ вӑл ыттисен пӗлӗвӗпе те усӑ курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.